Считайте, с Кавказа орлы, сегодня добудем свободу Апсны. От рабства и смерти спасём мы её, и в деле докажем мы братство своё. Аибашьра иалиааз ари ашәа змаҳац дыҟамзар ҟалап. Ҳажәлар ргәы шьҭызхуаз, агәыӷра рызҭоз ашәақәа зҳәоз дыруаӡәкуп хатә гәаԥхарала Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан еибашьуаз ачечен Хамзат Ханкаров. Аибашьра цон, аха ҳтәыла ахақәиҭра зиқәԥоз аибашьцәа агәкажьра аамырԥшӡакәа ԥхьаҟа ицон. Хамзат Ханкаров ихала иаԥиҵаз ашәа ахьиҳәо уажәы ижәбо акадрқәа ҭырхит аибашьраан аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуаз аоператор Мизан Ламиеи ажурналист Ирина Агырԥҳаи. Дара акадр анҭыҵ иаанхаз хҭысқәак ирзааҭгылеит. Хамзат ашәа иҳәоит агитараҿы, дыхәмаруеит, егьиуеит ҳәа ансаҳа, сиҳәеит даараӡа, уашәақәа ҭазҩыр сҭахуп ҳәа. Еибаҳҳәеит иахьҭаҳхуаз, ианҭаҳхуаз, хәылбыҽхашәа ҳнеиуеит ҳәа иаҳҳәеит, усҟан операторс дсыман Мизан Ламиа. Ҳаицны ҳцеит. Ҳахьнеиз, ҳаизыԥшуп, Хамзат дыҟаӡам рҳәеит аҷкәынцәа. Даараӡа акыраамҭа ҳаԥшын, убри сгәалашәоит, ҳгәы ԥыжәжәон, шәааи ҳәа ҳаиҳәеит, дақәшаҳаҭхеит, иара дыҟаӡам ҳәа. Нас аилкаара ҳалагеит, абасҟаамҭа асааҭ 11 ҟалеит, 12, уаха сааҭ 1 ҟалеит, аҵх агәаны убраҟа ҳтәоуп Мизани сареи. Ишырҳәаз ала, Арӡынба иҿын аилацәажәара цон, убри аилацәажәара далахәын иара. Ҵхыбжьон дааит. Ҵхыбжьон данаа, ҳааԥсаха ҳаҟоуп иҳәеит, аха хәыҷык сгәы ишалсыз анисырба, сгәаауа саналага, нас иԥхеишьеит, бзиоуп иҳәеит. Иаргьы дааԥсаха дкараха ҵхыбжьон. Абарҭ ижәбо акадрқәа, уи иҭаҳҩыз убысҟан авидео, иара иашәақәа илшоз зегьы ирацәаны ашәақәа иҳәеит, иҩызцәа идтәалоуп, исгәалашәоит, аӡәы ишьапы данырхәа ашьҭахь акостыль ҳәа изышьҭоу икын аҟынтәи уи ицәкаҳауеит, уи анкаҳалак абжьы гоит, арахь иаԥырхагоуп, Мизани сареи уажәы-уажәы ҳнаҵҟьоит, ԥшьала иҳартәарц ҳалагоит, аха иуадаҩын убарҭ аҭыхрақәа, аиаша шәасҳәап. Мизан даараӡа ачҳара имоуп аҟынтәи иҳалшеит убри ауха иара иашәақәа рҭыҩра. Ари ашәақәа инаигӡоз угәы даара ишьҭнахуан, аиаша азыҳәан. Аҭыхраҿы ицәгьан, уажәтәи аамҭа ари клип ҳасабла иҭухуеит, агьи камерак ала иҭухуаз, ишыжәдыруа еиԥш, нас общий, средний, крупный план ыҟазароуп, иузаҟаҵаӡомызт. Акамерақәа иҳамазгьы абжьы ннаҵо, ианнамҵо уздырӡомызт усҟантәи, уажә еиԥш ара подслушка абжьы уи изы амаӡамызт акамера. Мышкалоуп ишҭаҳхыз арахь адубльқәа узыҟаҵаӡомызт. Иара ихаҭа ианынаигӡо ҭухуеит, аха ани иҩызцәа идтәало ареакциа шыҟоугьы аҭыхшьа амаӡамызт, зегьы иара дышҭухуа, арахьгьы апанорама ҟаҵатәын, уи азыҳәангьы хазы уазхәыцуан. Аха дара рашәақәа анынарыгӡалак, зегь уханаршҭуан. Сабшала ицоз, Гәдоуҭа иҟаз ателехәаԥшра, аԥсуа телехәаԥшраҿы адырраҭара, сдырраҭараҿын раԥхьаӡа иқәсыргылеит иаҳа иалыскааз Кавказ агимн ҳәа изышьҭоу ашәа. Уи абри бомбак антҟәацуа убас еиԥш иаҩызахеит, позитив аганахьала. Вставайте, вставайте, Кавказа сыны, нам танки и пушки врагов не страшны. Свободу добудем в бою мы себе, и верим, Всевышний поможет в борьбе. Аибашьра иалиааз ари ашәа абиԥарақәа еиԥшымкәа ирыдыркылозаргьы, иахьагьы бзиа ибаны иазыӡырҩруеит. Аибашьра еилгеижьҭеи шаҟа ҵуа жәбоит, иара сара ауаа рыларҵәара азыҳәан убри иҭазҩыз, акгьы сацымхрааӡеит уҳәар ҟалоит, акгьы ҟасымҵеит уи азыҳәан. Хықәкыла уи саҿымызт. Уигьы Мизангьы уҩыза ҟаимҵаӡеит, аха ишыжәбо еиԥш, интернет уахьынаҭалалакгьы иара ыҟоуп, насгьы Аԥсны акәым, Кавказгьы аҿар ирацәаны иазыӡырҩхьеит, ирдыруеит, Аԥсны аҿар бзиа ирбоит. Уи аҭоурых ишыҟалаз, ишҭаҳҩыз зегьы издыруа маҷҩуп, аха иара иашәақәа даараӡа бзиа ирбоит, аҵакы иазхәыцуеит. Абыржәы ааскьа ҷкәынаки сареи убри агимн, сара сшазхәыцуази иара ишидикылазтәи уажәтәи абиԥара аҟынтәи аҿар иеиԥшымызт. Ҳгәы еицышьҭнахуеит, аха аҵакы иҵегьы даҽакала дазхәыцуашәа збеит, нас ус иазхәыцуагьы ыҟазар акәхап. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Хамзаҭ Ханкаров ихьӡ Кавказ ажәларқәа рконфедерациа иадҳәалан, уи аидеологцәа дыруаӡәкын. Хамзаҭ агәымшәара злаз, ахақәиҭреи аиашеи рзы иқәԥоз дреиуан. Нас ауаҩԥсы уаниҿаԥшылакгьы думбои, иоура, иҭбаара, ихаҿсахьа зегь рыла ҷкәына ҳаракын, маккала зегьы дрылубаауан иара, убыс аҭеиҭԥш иман. Насгьы реибашьра, нас иҳамбоз ишыҟаз, группақәа изцыз дара еицыз, ну, дрылубаартә даҟан, аиаша азыҳәан. Ханкаров абри аибашьра ианалага иаҳаны, иаарласны иӡбаны иааз дреиуаӡам, избанзар Ханкаров аибашьра ҟалаанӡагьы 80-тәи ашықәсқәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан Кавказтәи ажәларқәа рконфедерациа анаԥырҵоз, убасҟан абри аидгыла аиҿкаараҿы убра агәҭаҵәҟьа иалахәыз иоуп. Абри аконфедерациа аидеиа, аидеологцәа дыруаӡәкуп ҳәа уҳәар ҟалоит Хамзаҭ. Аибашьраан ҳаиқәшәеит, лассы-лассы днеиуан аконфедерациа аштаб аҿы, Гәдоуҭа, убраҟа ҳаиқәшәеит. Хамзаҭ, уажәы аԥсуаа ус рҳәоит, агәаҵәа зызҭоу ҷкәыноуп ҳәа анырҳәо, нас иаанаго аҵакы еилышәкаауеит, ганкахьала убас дыҟан, аха даҽа ганкахьала даара ихәыцуаз, згәы иҭахәыцуаз, насгьы ԥхьаҟа иҟалаша иазхәыцуаз, иҵаулаз арԥысын, жәаҳәарада. Хамзаҭ Ханкаров Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иахь днеиуан, иӡбатәны иҟаз азҵаарақәа ирылацәажәон. Аибашьҩы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Да, в этой войне были много трудностей, но главное здесь доказано, что дух и чистота помыслов, чистота действий, их святость могут одержать победу над любым противником, независимо чем и как он бы ни был вооружён. Мы все помним, как мы начинали эту войну. Мы все помним те трудности, которые мы проходили в первые дни войны и первые недели. Та кровь, те жизни наших молодых ребят, молодых и старших, женщин, детей, те жизни молодых добровольцев, которые сюда пришли, они уже не могут быть забыты. Это уже история. Мы сделали великое дело. Впервые за 200 лет кавказцы смогли вместе, я как сказал, и мне очень приятно, с казачеством и вместе с прекрасными людьми из России смогли всё-таки защитить слабого и завоевать общую свободу, общую победу. Это победа не только Абхазии, это победа всего Кавказа, это победа всех здравомыслящих людей. И, конечно, здесь много говорилось, в принципе, я, наверное, также повторяюсь, но вот ребята меня попросили от имени добровольцев Чечни, это может быть скромный подарок, но здесь символика на часах, чеченское знамя и герб, подарить от имени добровольцев Чечни председателю Верховного Совета Абхазии Владиславу Григорьевичу Ардзинбе. Хамзаҭ Ханкаров 1994 шықәса рзы аоперациа ҷыда амҩаԥгараан Чечентәыла дҭахеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.